En Bayer estamos con vos en todo momento, impulsando cambios verdaderos, desarrollando una ciencia que innova y cuida la salud. Comprometidos junto a una agricultura sustentable. En Bayer estamos acompañándote siempre. Bayer, ciencia para una vida mejor. Hablar de lo que nos provoca, como los nervios, el estrés, y estamos realmente trayendo muchísimos problemas odontológicos. Ese bruxismo, eso de mantener con los dientes apretados. Hablamos de eso con la doctora Mirna Tula en nuestro primer tema. Así es, esta cuarentena nos sumó otra cosa, que es el apretamiento por el estrés, la tensión económica, personal y el encierro. Entonces estamos como muy tensos y eso está generando que rompan los dientes como consecuencia del apretamiento, que es el bruxismo, ¿sí? Y que es involuntario. Entonces, eso no nos damos cuenta hasta que se rompe una muela, se cae una corona. Entonces, ahí es donde empiezan a saltar las alarmas. Claro, de lo que estamos trabajando. O duele este temporomandibular que tanto se habla y del cual da muchos dolores de cabeza. Literal dolor de cabeza. Sí, la articulación. ¿Sí? La articulación, que es una articulación que se desgasta como una rodilla, como un codo, entonces, y también tiene una artrosis, que si se está funcionando mal, empieza a desgastarse mal, y ahí empiezan los problemas. Entonces, tenemos un sistema que ayuda ahora, una aparatología nueva, que ayuda a que esto mejore. Por supuesto que hay situaciones que vamos a mejorar, pero no podemos volver al inicio. Vamos a sostener hasta donde está. Y sobre todo sacar el dolor, que es lo que la gente obviamente no quiere. Mirna, la tranquilidad también, ahí estamos viendo todo un procedimiento, un protocolo que han tomado para evitar esto del COVID, ¿no? Y sí, acompañando las exigencias que del COE, estamos haciendo las desinfecciones oportunas que se hacen en el consultorio y completando con el ozono, que también es un sistema novedoso en el tema de desinfección, que se usa muchísimo en España, en Italia y ha llegado bueno, ahora a Córdoba y con la alta efectividad que es natural y que no genera efecto residual. En Bayer estamos con vos en todo momento, impulsando cambios verdaderos, desarrollando una ciencia que innova y cuida la salud. Comprometidos junto a una agricultura sustentable. En Bayer estamos acompañándote siempre. Bayer, ciencia para una vida mejor.